Pīramus et Thisbē, iuvenum pulcherrimus alter, altera quās Oriēns habuit praelāta puellīs, contiguās tenuēre domōs, ubi dīcitur altam coctilibus mūrīs cīnxisse Semīramis urbem Nōtitiam prīmōsque gradūs vīcīniā fēcit. Tempore crēvit amor, taedae quoque iūre coīssent, sed vetuēre patrēs. Quod nōn potuēre vetāre, exaequō captīs ārdēbant mentibus ambō. Cōnscius omnis abest, nūtūs signīsque loquuntur, quōque magis tegitur, tēctus magis aestuat ignis. Fissus erat tenuī rīmā, quam dūxerat ōlim, cum fieret pariēs domuī commūnis utrīque. Id vitium, nūllī per saecula longa notātum, quid nōn sentit amor, prīmī vīdistis amantēs et vōcis fēcistis iter, tūtaeque per illud murmure blanditiae minimō trānsīre solēbant. Saepe ubi cōnstiterant hinc Thisbē, Pīramus illinc, inque vicēs fuerat captātus anhēlitus ōris, “Invide” dīcēbant “pariēs, quid amantibus obstās? Quantum erat ut sinerēs tōtō nōs corpore iungī, aut, hoc sī nimium est, vel ad ōscula danda patērēs. Nec sumus ingrātī, tibi nōs dēbēre fatēmur, quod datus est verbīs ad amīcās trānsitus aurēs.” Tālia dīversā nēquīquam sēde locūtī sub noctem dīxēre “valē” partīque dedēre ōscula quisque suae, nōn pervenientia contrā. Posteā nocturnōs Aurōra remōverat ignēs, Sōlque pruīnōsās radiīs siccāverat herbās, ad solitum quiēre locum. Tum murmure parvō multa prius questī statuunt, ut nocte silentī fallere cūstōdēs foribusque excēdere temptent, cumque domō exierint, urbis quoque tēcta relinquant, nēve sit errandum lātō spatiantibus arvō, conveniant ad bustam Ninī lateantque sub umbrā arboris. Arbor ibi niviīs ūberrima pōmīs, ardua mōrus erat, gelidō contermina fontī. Pacta placent, et lūx, tardē discēdere vīsa, praecipitātur aquīs, et aquīs nox exit ab īsdem. Callida per tenebrās versātō cardine Thisbē ēgreditur fallitque suōs adopertaque vultum pervenit ad tumulum dictāque sub arbore sēdit. Audācem faciēbat amor. Venit ecce recentī caede leaena boum spūmantēs oblīta rictūs, dēpositūra sitim vīcīnī fontis in undā. Quam procul ad lūnae radiōs Babylōnia Thisbē vīdit et obscūrum timidō pede fūgit in antrum, dumque fugit, tergō vēlāmina lāpsa relīquit. Ut lea saeva sitim multa compescuit unda, dum redit in silvās, inventōs forte sine ipsā ōre cruentātō tenuēs laniāvit amictūs. Sērius ēgressus vestīgia vīdit in altō pulvere certa ferae, tōtōque expalluit ōre Pīramus, ut vērō vestem quoque sanguine tīnctam repperit. “Ūna, duōs” inquit “nox perdet amantēs. Ē quibus illa fuit longā dignissima vītā, Nostra nocēns anima est, ego tē miseranda premī, in loca plēna metūs, quī iussī nocte venīrēs, nec prior hūc vēnī. Nostrum dīvellite corpus et scelerāta ferō cōnsūmite vīscera morsū, ō quīcumque sub hā capitātis rūpe leōnēs! Sed timidī est optāre necem. Vēlāmina Thisbēs tollit et adpāctae sēcum ferit arboris umbram, utque dedit nōtae lacrimās, dedit ōscula vestī. “Accipe nunc” inquit “nostrī quoque sanguinis austūs.” Quoque erat accīnctus, dēmīsit in īlia ferrum, nec mora, ferventī moriēns ē vulnere trāxit. Ut iacuit resupīnus humō, cruor ēmicat altē, nōn aliter quam cum vitiātō fistula plumbō scinditur et tenuī strīdente forāmine longās ēiaculātur aquās atque ictibus āera rumpit. Arboreī fētūs aspargine caedis in ātram vertuntur faciem, madefactaque sanguine rādīx purpureō tinguit pendentia mōra colōre. Ecce metū nōndum positō, nē fallat amantem, illa redit iuvenemque oculīs animōque requīrit, quantaque vītārit nārrāre perīcula gestit. Utque locum et vīsa cognōscit in arbore fōrmam, sīc facit incertam pōmī color, haeret an haec sit. Dum dubitat, tremebunda videt pulsāre cruentum membra solum, retrōque pedem tulit ōraque buxō pallidiōra gerēns exhorruit aequoris īnstar, quod tremit exigua cum summum stringitur aurā. Sed postquam remorāta suōs cognōvit amōrēs, percutit indignōs clārō plangōre lacertōs et laniāta comās amplexaque corpus amātum vulnera supplēvit lacrimīs flētumque cruōrī miscuit et gelidīs in vultibus ōscula fīgēns “Pīrame” clāmāvit “quis tē, mī cāsus, adēmit? Pīrame, respondē! Tua tē, cārissime, Thisbē nōminat, exaudī vultūsque attolle iacentēs.” Ad nōmen Thisbēs oculōs ā morte gravātōs Pīramus ērēxit vīsaque recondidit illa. Quae postquam vestemque suam cognōvit et ēnse vīdit ebur vacuum, “Tua tē manus” inquit “amorque perdidit, īnfēlīx. Est et mihi fortis in ūnum hoc manus, est et amor. Dabit hīc in vulnera vīrēs. Persequar exstīnctum lētīque miserrima dīcar causā comēsque tuī. Quīque ā mē morte revellī heu sōla poterās, poteris nec morte revellī. Hoc tamen ambōrum verbīs estōte rogātī, ō multum miserī meus illīusque parentēs, ut, quōs certus amor, quōs hōra novissima iūnxit, compōnī tumulō nōn invideātis eōdem, at tū, quae rāmīs arbor, miserābile corpus nunc tegis ūnīus (mox est tēctūra duōrum), signa tenē caedis pullōsque et lūctibus aptōs semper habē fētūs, geminī monimenta cruōris.” Dīxit, et aptātō pectus mucrōne sub īmum incubuit ferrō, quod adhūc ā caede tepēbat. Vōta tamen tetigēre deōs, tetigēre parentēs, nam color in pōmō est, ubi permātūruit āter, quodque rogīs superest, ūna requiēscit in urnā.